A bawˇ teˇ tiˉ mehˍ, chaw mehˍ hpaˇ teˇ pawˆ lehˬ. Paw cuˇ teˇ hpaˇ ma, paw shaˍ teˇ hpaˇ ma, ngaˬ teˇ hpaˇ ma. Piˇ kawˆ leh. Nawˬ ve ve yawˬ g'a la hk'e yawˇ ve. Piˇ taˇ taˇ ve teˇ ceuˬ te. Bawˇ ve hk'e te na. Htaˇ laˇ shiˍ shawˍ hpehꞈ la pa taw, laˇ shiˍ shawˍ hpehꞈ ve le. Laˇ shiˍ shawˍ hpehꞈ ve la maˇ hk'e le. Bawˇ ngaˇ laˬ, bawˇ ngaˇ laˬ. Ngaˬ shiˍ awˬ ceh. Teˇ g'aˇ laˬ. Mvuhˇ shawˍ kiˇ laˬ. Kiˇ a hiˉ kaˇ laˬ, laˇ shiˍ kiˇ a laˬ laˬ. A shu nawˬ maˬ naˉ shiˍ kiˇ. Caˇ ce mehˍ, chaw mehˍ paˍ. Caˇ daꞈ tcuhˇ ve caˇ ngawˬ ce hk'a dehꞈ. Taˇ laˬ sheˍ ve ce. Mehˆ chi tawˇ leh ca mehˍ jaˇ ve. Teˇ hkawˇ ve teˇ ceh. A tehꞈ nyi teˇ awˬ yuˬ ve mehˆ ngaˬ. Chi ve maˇ shiˍ awˬ k'awꞈ te awˬ lawn te ca geh leh maˇ yaw ve. Yaw ve maˇ taw k'ai. K'awꞈ a leh ca maˇ g'a maˇ g'a k'awꞈ leh. A leh pehꞈ nuˇ hkawˇ leh cawˬ teꞈ g'aˇ hawˉ te. Shaˍ suhˉ taˇ tuˬ laˬ. A nawˉ tcuhˇ caˇ, a g'awˇ tcuhˇ caˇ. Miˇ kaˇ te laˬ leh kawˆ piˇ hteˇ cawˇ kiˬ dawˇ ma chi te daꞈ te. Teˇ hk'oˆ ngaˬ ve hkeh piˇ maˍ pfuhˇ leh teˇ hk'oˆ maˇ cawˬ. A tehꞈ chi teˇ chaw te a tuˬ mehˍ laˇ law. Caˬ gehˇ ve mehˍ. Chi a tuˬ le law chi teˇ a, taˇ jiˇ hiˉ kaˇ ve awˬ k'aw laˬ. Ngaˬ ve ngaˬ suhˍ nehˬ naˉ ve taˍ ha leh k'awꞈ maˇ hpehꞈ yaw ma. Ngaˬ suhˍ nehˬ. A hpehꞈ liˇ ma mehˍ hiˍ hiˉ a oˇ laˬ mehˍ law. Maˇ ce awˬ yaˇ hk'e taw leh. Maˇ shiˍ puˇ nehˬ hpehꞈ taˍ ve mehˍ. Awˬ shiˍ cawˬ mawˬ cawˬ mehˍ. G'awˇ hoˉ ve laˬ heh awˬ shaˍ naˍ maˇ. Naˍ yehˬ naˉ shaˍ laˬ shaˍ. Teˇ g'aˇ te a nyi mehˍ law. Yuˇ ve a ki leh mehˍ maˇ oˬ ki maˇ dawˬ law. Awˬ hpaˇ a shaˉ paw cuˇ nawˬ yehˬ shiˍ hiˉ oˬ maˬ. A shaˉ nawˬ yehˬ hiˉ laˬ. K'o htaꞈ ngaˬ dehˇ shaˍ liˇ teˇ hk'a leh maˇ hpfuhˇ. Laˇ huˍ leh hk'aˬ hteˇ maˇ ceh, Laˇ huˍ miˬ hkawˇ maˇ pon yaꞈ paˇ oˬ lehˬ. Laˇ huˍ miˬ hkawˇ na daꞈ nga. Kaˇ laˇ miˇ lo Laˇ huˍ miˬ hkawˇ na chiˇ ve leh hpaˇ hkiˬ lo faˉ bawˇ leh chi awˬ teˇ caˇ tuˬ teˇ chaw Laˇ huˍ yaˇ. Nyi ngaˬ maˇ yuˬ leh, Mehˬ tuˬ hiˉ tawˆ mehˬ paw leh hpaˇ. Mawˇ caˇ mehˬ hpaˇ cawˬ mehˬ. Hk'a neh ceh mawˇ caˇ chi teˇ mawˬ hkawˇ leh cawˇ heˆ law. Hkawˇ vaˇ leh leh, hk'a ceh ve, awˬ liˇ ca te giˇ maˇ heˆ. Mvuhˇ tehꞈ mehˆ jaˇ pa leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ leh chi a cuˇ te k'o mehˍ leh, chi yaˇ, naˍ baˬ teˇ ve, faˉ shaˍ geh mehˆ teˇ ceuˬ cawˬ. Kaˇ la pa pa, ca piˇ ma bon henˇ a, maˇ na kiˇ lo bon henˇ laˇ. Maˇ lo pa leh hpehˇ vaˬ, heh yehˇ tiˍ laˬ cuˇ ma yaˇ pu ti caˇ lo. Maˇ ceh laˬ bon henˇ laˇ, oˇ yaˇ la hk'e te ngaˇ g'aˇ shiˍ yaˇ ve te la. Dawˇ kaꞈ, awˬ feˍ naˉ naˉ tcuhˉ caˇ laˬ ceˇ. Ngaˬ heh miˬ naˉ tcuhˉ gu laˬ. A hpiˇ kaꞈ maˇ hk'e maˇ te awˬ meuˇ ve, hk'e maˇ te. Dawˇ ve, hk'aˬ ve lehˬ chi yaꞈ leh laˬ. Pehˬ nuˉ leh meh cawˇ. Caˇ ce meh, pa pa meh. Nawˬ ha cawˇ, meh cawˇ hk'aw yi leh caˇ law. Ngaˬ tuˬ ngaˬ ve a chehˇ hk'awꞈ caˇ law. Meh cawˇ. Miˬ hkawˇ yeˇ ve kaꞈ maˇ ngaˬ ve awˬ piˇ maˇ la ve. Shiˉ kaꞈ la ve awˬ piˇ hk'aw miˇ maˇ lo a. Ce a hpehˇ k'oˆ hoˉ. A nawˉ hehˉ, vaˇ shaˍ piˍ, vaˇ feˉ piˍ, hk'e te mawˇ paˉ caꞈ. Faˇ shaˍ lo maˇ caˇ nyi le leh. Teˇ, teˇ, nyiˇ, shehˆ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. Hk'aˬ le awˬ hkehˇ. Hk'aˬ le, hk'aˬ kehˬ le k'oˆ htaˇ nawˬ awˬ hkehˇ. A miˇ teˇ nyi, ngaˬ heˆ te yaw hpaˉ hpaw leh caˇ hui. Mvuhˇ mehˆ kuˬ a g'awˇ hehˉ leh ve. Chi ve nawˬ a yuˇ hpehꞈ beˇ caˇ ve oˇ ve caˇ cawˬ. Hpawˇ chi tehꞈ le. A shu hk'aˬ ve, teˇ cawˬ ve chi caˇ ve. Nyi tehꞈ ve. Teˇ pawˆ k'o, a mawˬ teˇ pawˆ k'o, k'awꞈ caˇ le maˇ piˇ. Yaꞈ yehˇ nyiˇ mawˬ teˇ pawˆ tcuhˇ cawˬ, saˍ laˍ paˍ awˬ geh, saˍ laˍ paˍ awˬ geh nyiˇ mawˬ teˇ pawˆ tcuhˇ hk'e te, ka ca g'awˬ g'aˇ hehˉ geh, ve a hehˉ teˇ a hk'aˇ geh ve, la taˇ ka te hawˬ te ha hiˉ maˇ nawˇ. Yaꞈ yehˇ tcuhˇ bawˆ leh lo ka yehˇ hkawehˇ te k'oˆ maˍ laˇ. Ngaˬ dawˇ yeˬ a shu le hk'e te chehˇ a. Yaꞈ yehˇ tcuhˇ bawˆ ve te ha lehˬ, zuhˇ miˬ ka yehˬ mehˆ hk'a leh ka, nyi ma maˇ ka hawˬ hk'e te yaw mehˆ hk'a leh ka yaw. Ngaˬ ve teˇ yehˬ lo g'aˇ awˬ piˇ bawˆ chi liˇ shiˍ awˬ ve tawˇ cawˬ. Ka ca yoˬ hk'e ma te, nawˉ ve ka ca. Ngaˬ ve teˇ yehˬ g'aˇ awˬ piˇ bawˆ chi liˇ shiˍ awˬ nawˬ, tcuhˇ bawˆ leh lo ka yehˬ ve. Ka ca liˇ laiˬ pawˆ ve maˇ tcuhˇ cawˬ teˇ pawˆ tcuhˇ yehˬ hk'e te k'oˆ yaw. A yiˍ hk'aˇ a hk'aˇ yehˬ lo hk'aˇ la ka leh la taˍ oˇ leh keh teˇ ha yaˇ tawˇ a meh oˬ paw teˇ yaˇ oˬ ngaˬ nyi. Hk'aˬ a hk'aˇ ngaˬ hk'aw g'aˇ tawˇ geh mi laˬ leh hk'aˬ hk'e ka htaˇ tcuhˇ e. Hk'aˬ hk'e maˇ ve hpaˇ tcuhˇ peꞈ nehˬ, oˇ hpaˇ oˇ hpaˇ tcuhˇ peꞈ nehˬ, chi chi tcuhˇ peꞈ nehˬ chi leh cawˬ daꞈ e. Tiˉ leh g'aˇ bon neˇ neˇ gaˬ naˬ a shu hk'aˬ mi ceh a tcuhˬ shaw kaˇ dawˇ miˬ teˇ g'aˇ nehˬ maˇ hk'aˇ yaw. Teˇ meh hpaˇ cawˬ meh laˇ tuˬ hpehꞈ la meh. Ngaˬ k'o ce, faˇ bawˆ e, faˇ bawˆ chi bawˆ k'awꞈ teˇ ce. Oˇ teˇ ce meh, hpaˇ k'o meh. Ok.